Aphrang abang ke Hojai, Nagaon district pen West Karbi Anglong district si border lo. Anke non abang ke Hojai district declare det pen aphi abang ke West Karbi Anglong pen Hojai district lasonsi adui ahoi abang ke nangdolo. Lapen asapso neli phurkimo alam pudam nangkokpo. Ilitum Karbi Anglong a-district mate ajilat nangkachelong aningkan ke 1951 13 April si East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, la sari hema ta East, West, North, South seme adui ahoi abang ke 1951 13 April si hima nirdharon kuri-etlo. Border abang ke demarcation kuri-etlo. Number one. Number two abang ke 1951 17 November, non ilitum Karbi Anglong Day he. 1951 17 November arni abang ke Karbi Anglong Day pu ilitum Karbi Anglong kachelong arni lo. Number two. Number three abang ke 1952 23rd June, 23rd June, 23 June arni abang ke ilitum council kapangni arni lo. Lake Council Foundation Day pulo. Lasi ilitum 1951 pen 1961 Census of India labangso ka-survey along pusitame ilitum aphan adui ahoi pen kechenglok a-map. Ilitum adui ahoi a-map pusitame, anoksa pusitame ilitum aphan nangpi-etlo. Lake ilitum aphan Bharat Sorkar pensi ilitum aphan labangso council adui ahoi a-map ilitum aphan nangpi-etlo. Lapen neliphrang jong Terang sir kehai lapen BS sir kehai alanglitum kaningje laso reference pensi ako neli ningje damthudampo. Lapen vangthubomlo 1964 labangso tribal block ladak, dak Moas Borpathar labangso area. Ladak ke tribal block pusi pulo. Tribal block pusi pudet aphi abang ke neli dak ningje dam ingtung. Assam a-state, Assam a-state a-rajdhani ke aphrang ke Shillong. অসমৰ পুৰণি ৰাজ্যৰ ৰাজধানী আছিলে শ্বিলং, হয় নে নহয়? দিছপুৰ নহয়, দিছপুৰ নহয়। দিছপুৰ হৈছে 1972 চনৰ পিছতহে দিছপুৰত হেৰি স্থাপন কৰা হৈছে। অসমৰ পুৰণি ৰাজ্যৰ ৰাজধানী আছিলে শ্বিলং। Lasi ilitum amonit atum chini nangji je, klardak alam chini nangji. Assam a-capital ke aphrang ke Shillong lo. Tangte pini arni ilitum Meghalaya, Shillong, ilitum hapu anta Assam pu chehang un lang ma, un-elo kiti. Lasi neli kipudamji abang ke 1951 ilitum 13 April adui ahoi nangpathik-pi-etlo, lapen 1951 17 November abang ke Karbi Anglong pu declare-etlo. Karbi Anglong Day, Karbi Anglong Day pu ilitum non kachatalonbom, Karbi Anglong Day declare-etlo. Lapen 1952 23 June abang ke ilitum council pangnilo, non kedobom council. Council ahem pangnilo, council nangchari nangpangchenglo. Lasi halaso ahut abang ke ilitum ta Assam arlo si dodunlo. Karbi Anglong District Council pusitame, Sixth Schedule Council pusitame. Halaso ahut ke ilitum a-capital, Assam a-capital ke Shillong lang. Lasi kopi apotsi 1975 3rd September kopi apotsi special gazette notification paklang nangkoklo. Laso alam kachini kenangsot. 1975 3rd September gazette notification paklang nangkok abang ke Meghalaya atum abang ke separate state longloklo. Meghalaya সম্পূৰ্ণ পূৰ্ণাংগ পৃথক ৰাজ্য গঠন কৰিলে 1972 চনত। 1972 মেঘালয়ে সম্পূৰ্ণৰূপে পৃথক ৰাজ্য গঠন কৰাৰ পিছত special Assam gazette notification pass কৰিবলগীয়া হৈছে অসম চৰকাৰে তথা ৰাজ্য চৰকাৰে। Lasi neli kipudamji abang ke ilitum aphan lake Assam Gazette a-notification alolo 3rd September. Lasi nelitum, lasi nanglitum aphan asapso nangporhe pipo, lake border alam penak, adui ahoi alam penak, lasi nanglitum pusitame chepaningding chet nangji, media akorte atum pusitame. Lasi ladak pulo Assam Gazette, 3rd September 1975. Lasi neli nangkopi dan xerox kori lo, nanglitum aphan nangpipo, lasi labangso abirta abang ke nanglitum paklang pame kanangji, pachethak pame kanangji. Lasi ladak abang ke 24 June 1975 si labangso notification nangpaklanglo. Lasi ladak a-notification abang lapu henlo, notification nong HMP 283/75/12. It is hereby notified for general information that the Governor of Assam intends to declare Hamren in the district of Mikir Hills, pu halabangso abang ke dei. Mikir Hills as a police station with the boundaries defined below. Mane laso ateng si boundary abang ke paklanglo pusi dak pachinilo. Lapen objection pu mo pen alanglitum puchong si aputi do. Jodi aputi dol hua bologia ase. Objection, if any buli likha ase. Objection, if any, in the proposed definition of the said police station in the Mikir Hills district may be submitted to the Superintendent of Police, Mikir Hills, Diphu, in writing within 6 weeks. 6 hopta rui throk apor si pilo alanglitum aphan. 6 weeks, within 6 weeks, 6 hoptar bhitorte homoy dise. From the date of publication of this notification. Laso notification abang ke 24 June 1975 aningkan si notification pilo mati, rui throk apor pilo, 6 hopta apor. Last date pidet pensi laso a-gazette notification abang, ka-declaration abang ke officially announce, officially declare abang ke lake 3rd September 1975 si paklanglo. Laso paklang ajoine abang si, ladak abang ke nanglitum langtha Duar Amla Mouza pulo, lake non ilitum ba Duar Amla, 1 nong Duar Amla constituency. Labangso a-constituency along abang ke ilitum ha Amguri pen, Amguri dolo dak, Uguri dolo ladak, Dalimbari dolo angton dothailo non, neliphrang jong alanglitum ke hai itum kenangji itum revenue 36 villages. Halaso abang ke angton arong hala konat ma, area wise he. Area wise si hala konat ma adui hoi, labangso adui hoi abang si arong abang ke tok ponchotlo. Lasi ladak abang ke neli pulang dampo, ladak pen 1 pen 36 villages an do, lasi non itum abang ke dak adui hoi along alam abang si neli nangthan paklarpo. Ladak abang ke Hatigor pu dolo, kali mana? Pu ilitum adui hoi lo, lapen Dighol Pukhuri pu dolo, Umsiro Gaon, Mas Borpathar ke ladak lo, kali mana? Mas Borpathar abang ke serial number abang ke 31. Lapen Lengri abang ke 32. Lapen Tengalangso 2 abang ke nelitum non Tumpro pubom he. Lapulo. Tengalangso ke banghini sorkari gaonbura banghini do. Inut ke Chandra Singh Senar lo, inut abang ke Kangtang Tisso lo. Lasi ladak pen anke langthu nangpo 34 abang ke Maisam Gaon, Maisam Gaon ke lalo mati. Maisam Gaon abang ke 34 along si dolo, lapen 35 abang ke Kharupindha. Kharupindha ke lalo mati. Lapen der aphi abang ke Tharve Abi, 36 abang Tharve Abi ke ho last. Kali mana? Lake Assam Gazette notification pensi lake ilitum aphan, already si ilitum aphan abang ke Assam Assembly along alanglitum cheparai pensi Governor si ke-approve tang alo lo lake. Assam Gazette notification means itu hol legal documents. Lake legal documents lo lake. Lake lo kejoi kali lo lake. Athema Rajyapal pensi, Governor pensi, ilitum aphan, lake nangtum adui ahoi lo, nangtum longle lo pu ilitum aphan ke nanghodai tang, ilitum aphan ke nangpek tang lo lake. Lasi ilitum pini arni anta lahai jota, college kim longlo, agriculture office kim longlo, lapen ladak cultural complex punoi, dak stadium punoi di. Lahai angton ilitum dolo. Lapen council gate anta lo, lasi ako neli dak peklar nangkok abang ke lalo, lasi laso a-notice abang ke 1988 malom. 1988 malom, non ason chihuri se ajoksi Assam Hills Area Department, HAD pu he. Ilitum non HAD minister ta dodun mati. Assam Hills Area Department pensi labangso alo abang ke nangpalelo. Nangpalelo, labangso nangpale alo, a-date lapen aningkan abang ke lahenlo, dated Dispur, 17 August 1988. 17 August 1988 si Assam Hills Area Department pensi labangso a-notice abang nangpale thulo. Lasi ladak ketok abang ke mo neli aphrang ta pori-etlo, BS sir kahai puno Terang sir kahai tame pori-etlo, same neli abang ke ako non abang ke ako kirui dunthu ason lo. Lasi dak abang pulo, Maisam Gaon, Maisam Gaon and four other villages of Punja Borpathar area of Boithalangso seem to be transferred to Karbi Anglong district from Nagaon district pusi tokdaklo. Nang transfer etlo pusi toklo. Seem to be means halaso atenglo, gazette notification atenglo pusi, atenglo si nang transfer lo pusi ladak ke seem to be, seem to be means abangke ortho abangke lalo, hala 1975 3rd September atengsi, laso nang transfer atengsi, laso adui hoi abangke dolo pusi ladak alu nangpale thulo. Laso notice. Lasi ladak abang pulo, laso gazette abang pulo, notification abang lalo, ha monit ri porhilo mati. Ladak, laso gazette notification abang lalo, HMP 283/75/12. Lalo, anke ladak abangke published in Assam Gazette on 3rd September 1975. Tokdaklo. La gazette kepass abangke 1975 mati. Laso pen abangke ako 1988 aningkan masi 1988 si labangso notice abangke nangpalelo. And laso alo, notice alo komat aphansi kepale abangke neli dak thandakpo, ladak short pen neli thanpo, kopitu alo nangpale he. Kopitu alo nangpale abangke, hala non abangke district commissioner pu, halabangso abangke district commissioner pu ke non head lang mati. Halabangso abangke deputy commissioner pu, jila upayukto pu. Non abangke jila ayukto pu. Lasi halaso abangke alo nangpale abangke lalo, deputy commissioner Nagaon lo, anpar abangke deputy commissioner Karbi Anglong District Council Diphu. Anpar abangke langthu nangpo, lapu-an abang langthupo, it abangsi neli langthupo, Shri Holiram Terang, MLA, Baithalangso Assembly Constituency. Halabangso ahut ex MLA lo, halabangso ilitum kehai Holiram Terang sir MLA dobom ahutsi labangso alo nangpalelo. Anke lapen number 9 abang langthupo, Shri Chandra Singh Teron Habai, ex MDC. Halaso abangke ex, non abangke MAC mati. Halaso abangke member of District Council, non abangke member of Autonomous Council. Alam aphanta labangso alo nangpalelo. Anke lapen der abangke 9 abangke lako, abangke lalo, Joint Secretary abangke Political Boundary Cell, Boundary Cell Department aphanta alo nangpalelo. Anke 11 abangke Principal Secretary Karbi Anglong District Council Diphu. Lalo de. Anke la-an abangke clear lo, lasi halaso ateng mesi dak abang pulo, kindly verify and report in detail after field verification. Jongsi konane jongsi khilimini dolang pulote report nangpilo pulo. Anke laso diu to alangtum pilo report pilo. Lasi laso ateng lo pusi abangke nangthandaklo mati. Lalo. Anke non neli nangpaklang thuji abangke. Non neli nangpaklang thuji abangke, lake 1951, ilitum jila kachelong ahut pen pini arni an council kachari alo lo lake. Council of Constitution lo. Itum le Bharatiya Songbidhan do mati. Bharatiya Songbidhan do, lasi itum a council, Karbi Anglong District Council kachari alo along office lo abangke. Aron alo he, constitution mane Songbidhan lo mati. Council ta non lahai MAC kachebak, EM, CEM kadokave election kapati pen kachenglok, lapen adui ahoi konat ma, lahai alo aron lo lake. Lasi ladak abangke, ladaksi toklo appendix 2, lapen rules abangke, council rules abangke 6, anpar ke 2. Anpar lake autonomous district constituencies pusi tok ketak. Lapen ladak abang pulo name of constituencies, extent of constituency, anpar ke number of seats, laso seats ko-an ma, labangso seat dak paklanglo. Anke dak abang ke Karbi Anglong district pulo, the following electoral villages constitute Duar Amla constituency, villages under Duar Amla Mouza. Lake Duar Amla apharman si neli bulai chotlo. Lasi ladak abang ke theklong nanglitum la 1 nong Duar Amla ilitum ke. Constituency ta lalo, Uguri pen nangchenglo. Uguri pen nangchenglo ladak, Barlok pu dolo, Amguri dolo, Amsuli dolo, Beltola pu do mati. Lason dak thaksi dak an nangkoklo, labangso arong total. Total abang ke 160 do. 160 angbong pen abang ke, neli non dak adui ahoi alam abangsi, la council, constitution along, council kachari alo along, ilitum arong kejokpon, ilitum arong kedo abang ke lalo. Lasi ladak abang ke, lapu 135 abang ke Duluni ta dolo, lapen neli pujai jai po, dak arong kachini ansi pudampo, lapen Ran Habai dolo, lapen Kharupindha dolo, Panbari dolo, Rongagora 1 dolo, Rongagora 2 dolo, Rongagora 3 dolo, lapen Rongphelang dolo, Amlukhi dolo kedi. Amlukhi lalo, anpar Edenbari, Maisam, anke Inghin, Tharveabi, Sarkro, Sarkro ke Harla. Lasi ilitum aphan lake 1951 a-rules lake time and again homoye homoye si labangso ilitum council kachari along abangke constitution alongsi amendment lo. Lasi laso book abangke a-page thepik 252 do, la neli ha Diphu along neli xerox etlo mo, ako ilitum non son cherok to commission do neli vanthu thola ta angton dui thailo. Non lake ilitum Duar Amla arong an abang lake 26 ta homosti arong ta do thailo. Lapen haladak komantu aningkan si amendment ma, lapen 1985, no, 1995 MOU kachesign kadokave ta constitution amendment thailo. Constitution amendment mane constitution along mane hongbudhon. Constitution along kejok ponthu. Constitution along kejok ponthu, Bharatiya Songbidhan along kejok ponthu aphansi constitution amendment pulo. Ilitum aphan jok pon thailo lake. Lasi neli pu abangke la-an aphi anta, pini arni non dak panchayat election nangpikok le punon lapen pu MLA, Hojai MLA le punon ba Hojai MP election le pusitame labangke neli patumi heta dak Dipjyoti Baithalangso OC kimi sir aphan neli lahai documents file kimi chenam si neli thondamlo, tekang laplo lapen ako documents dolang pulote nangthonnoi pusi pulo, thondampo. Lapen neli hem chelamdet pen tumprok pen neli Indranil Barua, West Karbi Anglong SP sir aphan neli chingkilo. SP sir aphan chingki nangthan, alangli nangthan ta abangke lalo. Athema lahai kagos kadokave ke okay. Non tovar an nangpi-etlo. Non college dolo ladak, agriculture office dolo. Dak assistant executive engineer ladak office dolo, dak panchayat office ladak illegal pudamlo pulo ke. Sixth Schedule arlo ke panchayat ke nangbi un-e. Lasi non itum along abangke dak town committee ahem ta dolo, ladak cultural complex lo, lapen ako indoor stadium pen chelok, dak auditorium pen chelok, dak Karbi customary law ahem ta dolo. Lasi ahokpet abangke non lahai abangke alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council atum alanglitum ta laso alam abangke klardak chini sitame jakong pensi bang nangkeklem, bidi langno pensi nangkeklem. Lasi labangso jakong langno, bidi langno pen klem abangke pini asonson ilitum kachetong thek, kachingrum thek asonsi ilitum thurpak pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan pachinilo, lapen Assam Sorkar aphan pachinilo, lake ha koson ma pu central government along dam nangne lake. Itum central government along, itum kendriya sorkar along dam nangne, lake dak Assam Sorkar a-matter, lapen district lapu Hojai district punoi, Nagaon district punoi, lapen West Karbi Anglong district punoi, alanglitum a-DC itum pen chingki chingvailo pulotangte. Lapen angbong malom, ilitum governor pen isi a-commission, labangso border commission abang seng-etlo, lasi adui ahoi abang. Ilitum halabangso hearing ahut abangke ilitum non ason kadokave la-an sosesi ilitum Duar Amla arat thurpak si ilitum abangke chetongdun nangji pusi neli nangchiningrilo, lapen through media pen ta pachinilo. Lasi ilitum abangke ladak ke adui ahoi alam abangke thangta ave. Mane adhok atum abangke laso voter ongko aphan, mane laso munapha adai Jakhong po chiklo sitame ilitum joint memorandum pi, lapen halabangso ahut tame MLA ilitum kachinghon-ai akehai sir Rupsing Teron, akehai sitame nangchetongdunlo DC office along lapen DC asar pen nelitum ingni rapet, kadokave chetong rapet si nelitum chingkilo. Sir, ladak ke future generation atum aphan, future generation atum aphan lapen non pen labangso abangke bon serak nangpo, la dual voters tame, dual voters nang bang tame ingthan serak nangpo, lapen ingthan serak ri pulotangte kevangjilang ariso ejang atum, lo kethek ariso ejang atum, konatlo document si bonaipo ke. Non ladak lo Nepali, Ohomia, Bengali atum sitame konatlo document si bonaipo ke. Alongle Karbi Anglong alongle pena. Jongsi alangtum mo sakuri aphan pulote lake police verification doji, PRC nangji, permanent residence certificate nangji. Lapen hala police atum, latum police verification nanglo pulote document jongsi pithik pulote halaso sakuri ke lake longledet pulo ke. Lake hala ke disqualify det pu. Lasi lahai alam pen than tekanglo, nangchak nangchaklo, sitame lake inter district ahomaisa apot, unti ke prap pen abangke resolve serak ni, dimangha kuri serak ni, bichuneri tekanglo, nangthanlo, lake inter district apot, lake la-an kesung raji kali, lake la joy keji, lasi nangtum ta chonghong chenoi, labangso aputhak ke pachun nang pusi nangchechakdunlo. Lasi tame pini arni anta ilitum kedo klip kedo joy poloni pini sita pangve kerang. Non ta resolve thekthe, non ta mimangha kuri thekthe. Laso alam abang ningduklo. Laso alam abangke Karbi Anglong Autonomous Council mane ilitum akoi pini nangne. Karbi Anglong Autonomous Council mane akoi pini nangne abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke dang aron pinchong-etlo, aron do-etlo, lahai documents ilitum along atoithu dolaplo. Lasi ahok pen abangke ilitum council along tame non sa ilitum thurpak pen, kadokave thurpak pen ilitum kacherap kachetudun akenangsot. Athema ilitum cherap chetudun si rat ajakong ke, athema democratic country pen itum democracy aron pensi itum abangke chefight nangji, lapen itum aron pensi bylaw pensi chedan nangji. Lalo, কিছুদিনৰ আগত আমাৰ বৈঠালাংচু নতুন বজাৰ এলেকাত মানে পুৰণি 1971 চনত তাত এষ্টাব্লিছ কৰা, গঠন কৰা আউটপোষ্ট, কচুৱা আউটপোষ্ট বুলি কৈছিলে। তাৰপিছত মোৰ জনামতে সেইটো তাৰ পৰা উঠাই লৈ গ'ল। উঠাই লৈ যোৱাৰ পিছত, তাৰপিছত মই এইটো সন্দৰ্ভত ক'ব বিচাৰিছোঁ, 1951ত 13 এপ্ৰিল তাৰিখে কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং সীমা নিৰ্ধাৰণ কৰি দিয়া হৈ গ'ল, কৰি দিয়া হৈছিলে। তাৰপিছত 1975 চনত, 1975 3rd September তাৰিখে আকৌ special Assam gazette notification pass কৰিবলগীয়া হৈছে ৰাজ্য চৰকাৰে তথা অসম চৰকাৰে। এতিয়া 1975 3rd September Assam gazette notification pass কৰাৰ কাৰণটো হ'ল, অসমৰ পুৰণি ৰাজধানী আছিলে শ্বিলং। অসমৰ পুৰণি ৰাজ্যৰ ৰাজধানী আছিলে শ্বিলং। শ্বিলং। তাৰপিছত 1972 চনত মেঘালয়ে পূৰ্ণাংগ ৰাজ্য গঠন কৰা হৈ গ'ল। সম্পূৰ্ণ পৃথক পৃথক ৰাজ্য পোৱাৰ পিছত, পূৰ্ণাংগ ৰাজ্য গঠন কৰাৰ পিছত অসম চৰকাৰে 1975 চনত, 1975 3rd September, মানে gazette notification pass কৰি দিয়া হৈছিলে। সেই gazette notification pass কৰাৰ সময়ত আমাৰ জিলা পৰিষদৰ পৰিষদীয় সমষ্টি 1 নং দুৱাৰআমলা সমষ্টি, দুৱাৰআমলা সমষ্টি যেতিয়া আমাৰ ৰেভিনিউ 36 ভিলেজেছ অন্তৰ্ভুক্ত কৰা হৈছিলে, সেই অন্তৰ্ভুক্ত কৰাটো মানে সম্পূৰ্ণৰূপে এইটো আমাক দিয়া হৈছিলে। এইটো হোজাই বুলি নহয় বা নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট বুলি নহয়, তাত এইটো ডকুমেণ্টছটো আছে, ডকুমেণ্টছ অলপ আগতে আপোনালোকক দেখুৱালোঁ। এতিয়া আমি অনুৰোধ, বৃহত্তৰ বৈঠালাংচু এলেকাত বসবাস কৰা অসমীয়া, বেংগলী আৰু গোৰ্খা জনগোষ্ঠীবিলাকো বা আমাৰ বড়ো ভাই ভনীসকলেতো বা দাদা বাইদেউসকলেতো বুজিব লাগে, ইয়াত কোনো ইয়াত ডিছপুটেড নহয়। যিহেতু অসম চৰকাৰে আমাৰ গেজেট নটিফিকেশ্যনত মানে ডিক্লেয়াৰ হৈ গ'ল, আমাৰ কাৰণে অন্তৰ্ভুক্ত, এইবিলাক গাঁও ডিক্লেয়াৰ মানে অন্তৰ্ভুক্ত কৰা হৈ গ'ল। গতিকে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ, ইয়াত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা কাউন্সিল গেট স্থাপন কৰা হৈছে আৰু ৰু চেমচন সিং ইটি কলেজ স্থাপন কৰা হৈছে ইয়াত, আৰু এগ্ৰিকালচাৰ অফিচ আছে, আৰু ইয়াত town committee office আছে, কালচাৰেল কমপ্লেক্স আছে, ইয়াত ইনডোৰ ষ্টেডিয়াম আছে, আৰু গোটেই বৃহত্তৰ আমাৰ এই বৈঠালাংচু নদী সিপাৰত সেইটো আমাৰ অসম চৰকাৰে আমাৰ কাৰণে গতাই দিয়া হৈ গ'ল, হস্তান্তৰ কৰি দিয়া হৈ গ'ল। গতিকে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ, ইয়াত পঞ্চায়ত ইলেকশ্যন বুলি কওক বা MLA election বুলি কওক বা MP election বুলি কওক, এইটো ইয়াত মানে ক'বলৈ গ'লে এইটো violation of Sixth Schedule। এইটো ছিক্স শ্বিডিউল এলেকাত কোনো পধ্যে কোনো কাৰণতে পঞ্চায়ত ইলেকশ্যন পাতিব নোৱাৰে আৰু ইয়াত অফিচো মানে বনাব নোৱাৰে। আৰু ইয়াৰ যোগেদি যোগ দিব বিচাৰিছোঁ, আৰু ছিক্স শ্বিডিউল এলেকাত যিটো ইয়াত পঞ্চায়ত ইলেকশ্যন ইয়াত 1992 চনতে গঠন কৰা বুলি শুনিছোঁ। এইটো সম্পূৰ্ণৰূপে এইটো ইলিগেল, অবৈধ। এইটো অতি সোনকালে, অতি শীঘ্ৰে এইটো আমি পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসন আৰু কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং প্ৰশাসন আৰু হোজাই জিলা প্ৰশাসন আৰু নগাঁও জিলা প্ৰশাসনকো আমি দাবী অনুৰোধ, অতি শীঘ্ৰে, অতি সোনকালে এইটো উঠাই দিব লাগে। এইটো সম্পূৰ্ণৰূপে এইটো অবৈধ, ইলিগেল। আৰু যিহেতু পঞ্চায়ত অফিচটো, পঞ্চায়ত অফিচ আৰু যিটো আৰু এতিয়া হোজাই যিটো ছিট ডিলিমিটেশ্যনৰ সময়তো আমি আপত্তি দৰ্শাইছোঁ, এইটো আমি ক্লেইম কৰিছোঁ আৰু আমি ৰিপৰ্ট দিছোঁ। আৰু ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট আৰু ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট যিটো বৰ্ডাৰ ভিজিলেন্স কমিটিত, সেই কমিটিত ময়ো সদস্য। এইটো সমিতিত মোৰ তাত সদস্য, মেম্বাৰ। গতিকে আমি এইটো কথা মই জানো। গতিকে এইটো আৰু যিটো হোজাই LAC যিটো আমাৰ এই বৃহত্তৰ বৈঠালাংচ' এলেকা, এই মাইচাম, পঞ্জাৱপথাৰ আৰু ৰঙাগড় সেইফালৰ পৰা সামৰি লোৱাটো এইটো সম্পূৰ্ণৰূপে এইটো অবৈধ, ইলিগেল। এইটো কোনো পধ্যে কোনো কাৰণে আমি মানি ল'ব নোৱাৰোঁ আৰু মানি ল'ব নোৱাৰিম। আমি সময়ে সময়ে আমি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং জিলা আয়ুক্তকো আমি স্মাৰক পত্ৰ দাখিল কৰি আছোঁ, আমি জনাই আছোঁ। আৰু election commission of India তেওঁ আমি পত্ৰ প্ৰেৰণ কৰিছোঁ। সেই গতিকে আৰু MP, not only ইয়াত পঞ্চায়ত ইলেকশ্যন আৰু MLA election, MP ইলেকশ্যনো ইয়াতে পাতিব আহে। ইয়াত পলিং ষ্টেচন আছে, গতিকে এইটো সম্পূৰ্ণৰূপে এইটো অবৈধ, ইলিগেল, এইটো উঠাব লাগে। আৰু আমাৰ এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, যোগ দিব বিচাৰিছোঁ, অসমত কাৰ্বিসকল হৈছে অসমৰ কলম্বাছ। আমি ইয়াৰ ভূমিপুত্ৰ হয়, আমি ইয়াৰ ভূমিপুত্ৰ। গতিকে ইয়াৰ আমাৰ লগত থকা খিলঞ্জীয়া অসমীয়া, আহোম আৰু গোৰ্খা, বেংগলীবিলাকক দাবী অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ আপোনালোকক আৰু আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ, আপোনালোকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সুবিধা মানে কি পোৱা নাই? জব চাকৰি পৰ্যন্ত আপোনালোকে কণ্ট্ৰেক্ট পাইছে। আপোনালোকৰ ইয়াত সীমান্ত এলেকাত ৰাস্তা পদূলি, যি মানে ডেভেলপমেণ্টেল ৱৰ্ক, মানে উন্নয়নমূলকৰ কাম যিটো পাব লাগে আপোনালোকে পাইছে। আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলংখন বা কাৰ্বি আংলংখন আপোনালোকে পৃথক বুলি ভাবিছে নেকি? অসমৰ অংগ নহয় নেকি? কাৰ্বি আংলংখন আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলংখন কি অসম নহয় নেকি? আপোনালোকে ইয়াত আমাৰ কাৰ্বি আংলং কাৰণে বা পশ্চিম কাৰ্বি আংলংকে পৃথক বুলি ভাবিছে নেকি? পৃথক নহয়, নহয়। আমি অসমৰ ভিতৰতে আছো। আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলং এই দুটা জিলা হৈছে আমাৰ অসমৰ অংগ। গতিকে আপোনালোকে সিদিনাখন কল্প দাস নামৰ ব্যক্তি এজনে দাবী উত্থাপন কৰিছে, আমি ইয়াৰ পৰা ক'ত যাম বুলি কৈছে, আমি বাংলাদেশী নহয় বুলি কৈছে। আমি আপোনালোকক বাংলাদেশী বুলি কোৱা নাই নহয়, আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা উঠি যাব লাগে বুলি আমি কোৱা নাই নহয়। আমি কৈছো নেকি? ইমান যুগৰ পৰা আমি একেলগে, আমি কাৰ্বি, ইয়াত বড়ো, গোৰ্খা, বেংগলী, অসমীয়া গোটেই আমি ইয়াত মিলি জুলি আমি বসবাস কৰিছো। ইয়াত বৈঠালাংচ' আমাৰ শান্তিময় পৰিৱেশ অঞ্চল, শান্তিময় জেগা, পিচফুল জেগা, পিচফুল অঞ্চল। গতিকে আপুনি আপোনাৰ যিটো ৰাজনৈতিক যিটো মুনাফা আদায় কৰিবৰ কাৰণে যিটো আপুনি যিটো মন্তব্য কৰিছে, আপোনাক ধিক্কাৰ দিছো, আপোনাক কণ্ডেম কৰিছো, আপোনাক হেৰি কৰিছো, আপোনাক কণ্ডেম কৰিছো, ঘোৰ বিৰোধিতা কৰিছো আপোনাক। আপুনি ক'ত অধিকাৰ পালে এনেধৰণৰ মন্তব্য কৰিব? আপোনাক আজি পৰ্যন্তলৈকে, আজি তাৰিখলৈকে আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা উঠি যাব লাগে বুলি আমি কোৱা নাই নহয়। আপোনালোকে ইয়াত মানুহৰ বসবাস কৰি আছে, কিন্তু সিদিনাখন সেই কিবা আগৰ যিটো নেকি আউটপোষ্ট, বৰ্ডাৰ আউটপোষ্টৰ কথা কৈছে আপোনালোকে, সেই মাটিটো যদি কোনোবা তেৰণৰ মাটি, সেইটোতো তেৰণৰ মাটি হ'লে তেৰণে পাব, কিয় নাপাব? ঠিক তেনেকে আমাৰ অঞ্চলৰ মানুহবিলাকে নগাঁৱতো মাটি আছে, নগাঁৱত মাটি আছে বুলি ইয়াত থকা মানুহে সেই নগাঁৱতো, তাতে আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং বুলি ডিমাণ্ড কৰিব পাৰিব নেকি? তেনেহ'লে আপোনালোকে আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলং অসম সীমান্ত তথা অসম মেঘালয় সীমান্ত, তাতে সীমা সমস্যা হৈ গ'লে আপোনালোকে কিয় মাত মাতা নাই? আপোনালোকে অসমবাসী নহয় নেকি? অসমৰ বাসিন্দা নহয় নেকি? কি আমি কাৰ্বি মানুহকে মাত মাতি থাকিব লাগে নেকি? হা? আৰু এটা কথা, আপোনালোক সেই আমাৰ এই ডোখৰ মাটিটোৰ কাৰণে আপোনালোকে যে এইটো নগাঁও হোজাই কৈ থাকিব নেকি? যিহেতু আমাৰ কাৰণে ট্ৰেন্সফাৰ কৰি দিয়া হৈ গ'ল, সীমা নিৰ্ধাৰণ কৰি দিয়া হোৱাৰ পিছত আৰু আজিৰ তাৰিখত ক'বলৈ গ'লেতো আপোনালোকৰ কৈছো, আপোনালোকে বেয়া পাব নালাগে। অসমীয়া মানুহ ভুলৰ কাৰণে সেই মেঘালয়টো ছেপাৰেট ষ্টেট গঠন কৰিবলগীয়া হৈছে। আপোনালোকৰ নেগলিজেঞ্চৰ কাৰণে, আপোনালোকৰ তাত ডেভেলপমেণ্টেল ৱৰ্ক নিদিয়ে, উন্নয়নমূলক কাম নিদিয়ে, আপোনালোকৰ সেই অৱহেলা কৰা, সেই নেগলিজেঞ্চি কৰাৰ কাৰণে এতিয়া মেঘালয়খন অসমৰ পৰা আঁতৰিব লগা হ'ল, অসমৰ পৰা পৃথক হ'বলগীয়া হ'ল। কিন্তু আজিৰ তাৰিখত আপোনালোকে ডিমাণ্ড কৰক, কৰিব ক্ষমতা আছে নেকি? আপোনালোকে ডিমাণ্ড কৰকচোন যে কিবা মেঘালয়খন, শ্বিলংখন আমাৰ আছিলে, গতিকে এতিয়া ঘূৰাই দিয়ক। হা? অসমৰ পুৰণি ৰাজ্যৰ ৰাজধানী আছিলে শ্বিলং, মেঘালয়ত শ্বিলং আছিলে। সেই বুলি অসমৰ আপোনাৰ এই বৃহত্তৰ বনাঞ্চল এলেকাত থকা অসমীয়া মানুহবিলাকে ডিমাণ্ড কৰকচোন যে মেঘালয়ৰ, অসমৰ ৰাজধানী, অসমৰ পুৰণি ৰাজধানী আছিলে মেঘালয়ৰ শ্বিলং, গতিকে শ্বিলংটো ঘূৰাই দিয়ক বুলি কওকচোন আপোনালোকে। ক্ষমতা আছে নেকি কওকচোন। গতিকে আপোনালোকে এনেধৰণৰ মন্তব্যৰ পৰা অনাগত দিনত এনেধৰণৰ মন্তব্যৰ পৰা বিৰত থাকিবলৈ আপোনালোকক আহ্বান জনাইছো, অনুৰোধ কৰিছো।